Muito obrigada, senhora secretária. Segue-se declarações políticas das bancadas parlamentares. Ha'u hahú husi bancada da Fretilin. Exelénsia Prezidente do Parlamentu Nasionál, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, kolega deputada, deputadu sira hotu, povu doben Timor-Leste, maubere sira, buibere sira hotu. Iha semana kotuk bankada Fretilin aprezenta deklarasaun bankada ida kona-ba envolvimentu Prezidente da Repúblika, doutór Ramos Horta, iha siklu rede krime tranzasionál ne'ebé hetan ona sansaun husi Departamentu do Tesouro Estados Unidos da América nian. Hanesan grupu máfia 14K ne'ebé lidera husi Wan Kuakoi, grupu Prince ne'ebé lidera husi Sensi, no mós grupu Hewan ne'ebé nia patraun ne'e sobriñu husi eis-Primeiru-Ministru Kamboja Hun Sen. Infelizmente, deputadu sira husi bankada governu nian balun iha Parlamentu ida-ne'e dehan fila-fila katak informasaun sira-ne'e la loos. Maibé sira haluha tiha katak mundu hatene ona buat ne'e liuhusi relatóriu sira ne'ebé publika ona husi jornál, ajénsia internasionál kredivel sira hanesan The Guardian, OCCRP, no mós Organizasaun Nasoins Unidas nia eskritóriu ba droga no krime, UNOC. Nasoins Unidas nia relatóriu hateten katak Timor-Leste sai ona sentru foun ba operasaun máfia iha Ázia, inkluindu deklara katak ita-nia líder no ofisiais governu balun envolve direta iha prosesu fó lisensa operasaun máfia nian iha Timor-Leste, espesialmente iha Dili no mós iha Oekusi. Relatóriu sira-ne'e hetan konfirmasaun husi manifestu Ministru Ageu Pereira iha média sosiál ne'ebé dehan katak máfia aziátiku sira envolve tama sai Timor-Leste sein kontrolu husi ita-nia autoridade imigrasaun nian. Lori osan millaun lubuk ne'ebé tula ho aviaun jet privadu sira husi no simu direta husi ema boot sira balun nia família no mós husi líder balun nia subordináriu prinsipál sira. Evidénsia sira-ne'e iha hela nonu governu ida-ne'e nia matan laran. Ami fiar katak evidénsia balun iha hela membru governu balun nia gaveta laran. Maibé deputadu sira mak lakohi haree no finje la hatene. Karik deputadu balun hakarak buka evidénsia seluk, entaun ami sujere atu deputadu sira bele bá husu de'it Komisáriu PNTL ne'ebé kona-ba oinsá ita-nia polísia rasik halo buska oioin, taka no prende atividade ilísitu sira iha Oekusi no mós iha Dili, inkluindu halo detensaun ba ema balun maske nia autór prinsipál sira lubuk halai ona husi ita-nia rai doben Timor-Leste. Dala ruma ne'e oportunidade di'ak ba deputadu sira atu husu ba polísia sira, liuliu segundu komandante atuál ne'ebé antes ne'e lidera hela imigrasaun, kona-ba oinsá líder máfia sira-ne'e ho fásil tama no fásil halai sai husi imigrasaun nia kontrolu rasik. Ami deskonfia katak autór prinsipál sira-ne'e konsege halai sai husi Timor-Leste tanba dala ruma ita-nia autoridade sira mak fó intensionalmente husik sira atu nune'e bele halakon evidénsia balun kona-ba envolvimentu figura polítiku nivel altu sira iha organizasaun kriminál sira-nia atividade. Exelénsia sira hotu, organizasaun kriminál tranzasionál sira ne'ebé ita-nia Prezidente da Repúblika hamaluk ba ne'e, nia atividade mak fase osan fo'er sira husi krime oioin, hanesan scamming, fraude investimentu, prostituisaun, kasinu, jogus kontrabandu sira, sira seluk iha Timor-Leste. Organizasaun tranzasionál sira-ne'e mai husu, mai ho modelu investimentu rai-liur nian, hanesan atu harii hotel, resort, kasinu, inkluindu poténsia ba banku sira cryptocurrency ninian ne'ebé ikus mai sira uza nu'udar kortina ka fasilidade hodi halo lavajen diñeiru, fraude sibernétika no jogus online sira. Maibé organizasaun kriminál sira-ne'e hatene muito bem katak sira-nia inimigu mak lei ida ne'ebé forte, tribunál ne'ebé independente, líder polítiku ne'ebé iha integridade, autoridade sira ne'ebé forte, no mós líder partidu sira ne'ebé iha prinsípiu metin no anti-korrupsaun. Infelizmente, máfia sira haree hetan lakuna hodi tama ba ita-nia sistema polítiku laran ho fásil. Sira haree oportunidade ne'e iha líder sira balun, hanesan Prezidente da Repúblika, ne'ebé hakarak osan atu finansia ninia programa polítika sira. Máfia hetan oportunidade eis-Prezidente RAEOA Rogério Lobato, ne'ebé presiza osan maibé la iha konseitu dezenvolvimentu. Máfia haree hetan dalan iha ofisiais sira iha serve, no iha imigrasaun, inkluindu autoridade sira seluk, ne'ebé hanoin de'it osan duké soberania RDTL. Dala ruma máfia mós haree hetan oportunidade ne'e iha membru governu balun ne'ebé presiza osan no projetu no interese pesoál ka grupu no família sira-nian. Serve ho fasil fó lisensa negósiu ba grupu máfia nian iha Dili, Oekusi. Ministru balun asina memorandum de entendimentu ho máfia. Servisu imigrasaun husik hela máfia livre tama sai aeroportu Dili. Fó asesu VIP ba máfia. Prezidente da Repúblika fó kargu asesór ba máfia iha órgaun Estadu ninian, inkluindu kolabora ho Ministru dos Negósius Estranjeirus e Kooperasaun hodi fó pasaporte diplomátiku ba máfia, nu'udar evidénsia sira katak sistema nonu governu Prezidénsia da Repúblika tama ona iha rede kriminál transnasionál sira-nia kontrolu. Señór ida ho naran Li Xiongfang, membru ida husi rede máfia ne'ebé iha ligasaun ho Prince Club, mak nu'udar espesialista ne'ebé liga grupu máfia nia interese ho líder mundiál sira hanesan eis-Primeiru-Ministru Irlanda no eis-Prezidente Sérvia através organizasaun karidade ida ho naran EB Foundation, ne'ebé asionista sira hetan ona sansaun husi governu Estadus Unidus da Amérika ninian. Li Xiongfang konsege tama iha Palásiu Prezidente da Repúblika nian, no konvida Prezidente Ramos Horta hodi sai nu'udar asesór ba EB Foundation. Intensaun husi dada Ramos Horta, tanba Li Xiongfang hakarak figura ida hanesan Ramos Horta hodi bele asegura EB Foundation ninia investimentu através EB Digital Technology Resource, LDA, kompañia ida ne'ebé hakarak harii resort iha Tasi Tolu. Na'in ba EB Digital Technology Resource mak Yang Jing no Yang Yang Ming, ne'ebé dezde outubru 2025 hetan ona sansaun husi Departamentu de Tesouro Estadus Unidus Amérika nian, tanba envolve iha rede máfia Prince Group ninian. Atu kaer metin Ramos Horta iha siklu máfia nia laran, Li Xiongfang fó osan 500 mil dólar amerikanu ba Prezidente da Repúblika através atividade karidade EB Foundation nian iha Irlanda. Karidade ne'e hanesan modus atu subar de'it prátika subornu no gratifikasaun nian. La'ós segredu katak Li Xiongfang hakarak selu osan 500 mil ba Prezidente da Repúblika tanba nia hakarak hetan pasaporte diplomátiku liuhusi Timor-Leste. Atu nune'e bele ajuda nia hodi bele semo livre ho sein kontrolu husi imigrasaun sira iha rai-laran no mós iha rai-liur. Atu fasilita Li Xiongfang hetan pasaporte diplomátiku, Prezidente da Repúblika hatún dekretu Prezidente da Repúblika ho númeru 64/2025, hodi hili Li Xiongfang nu'udar kónsul espesiál, asesór prinsipál Prezidente da Repúblika iha asuntu pasaporte diplomátiku ida-ne'e. Nia mós autór prinsipál seluk mak envolve diretamente nian mak Ministru Bendito Freitas, tanba artigu 31.2 Dekretu de Lei númeru 52/2016, de 28 de dezembro, kona-ba novu rejime jurídiku de pasaportes, hateten katak ema estranjeiru ida bele hetan pasaporte diplomátiku wainhira nia hetan autorizasaun husi membru do governu responsavel ba área negósius estranjeiru ninian. Ita hotu hatene katak Ministru Bendito Freitas antes ne'e mós nu'udar xefe Kaza Sivíl, Prezidente Ramos Horta ninia okos. Ministru Bendito Freitas hatene prosesu sira kona-ba oinsá prezensa asesór prinsipál sira Prezidente ninian, hanesan Paulo Remídios, Longuinhos Monteiro, ba simu fujitivu Arnold Teves iha aeroportu Dili. Arnold Teves antes ne'e ona hetan ona lista mean husi Interpol tanba komete krime lubuk iha Filipina, hanesan oho ninia aniversáriu polítika ida antes halai mai subar iha ita-nia rain RDTL. Infelizmente kriminozu ida-ne'e hetan protesaun husi Prezidente da Repúblika José Ramos Horta durante nia hela iha Timor-Leste, no foin haruka fila fali ba Filipina depois de Timor-Leste hetan protesaun maka'as husi diplomat governu Filipina ninian rasik. Ita hotu hatene, Arnold Teves mai hela iha Prezidente da Repúblika José Ramos Horta ninia uma. Aktu sira proteje kriminozu fasilita máfia sira-ne'e atu hetan pasaporte diplomátiku, inkluindu hetan subornu husi rede máfia sira. Nu'udar krime ne'ebé kontra Konstituisaun Repúblika, lei sira Timor-Leste ninian. Maibé Prezidente Ramos Horta ho ninia kolaboradór sira, hanesan Paulo Remédios, Francisco Nicolau, hakarak salva an liuhusi hili juís ida segunda klase hodi ba Prezidente Tribunál Rekursu atu sira bele kontrolu no volante tuir sira-nia interese. Antes sira hili juís segunda klase ida-ne'e, sira hahú ho estraga ita-nia sistema jurisdisaun liuhusi halo alterasaun ba lei organizasaun judisiária. Alterasaun ne'e nia objetivu maka atu garante no proteje sira-nia interese iha tribunál, karik iha keixa ruma kontra sira-nia hahalok aat sira-ne'e. Ikus mai juís Tribunál Rekursu rasik deklara katak alterasaun ba lei ne'e inkonstitusionál. Maibé Prezidente da Repúblika José Ramos Horta lakohi kumpre lei ne'e husik juís favoritu Carmona no tuir Tribunál Rekursu. Manobra sira ho grupu máfia judisiáriu sira. Senhor deputado tem 10 minutos.